Diolch ni weddio. Diolch yn y ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod i'th di ac yn gofyn i ti drigarhau wrthym ac i bresynoli dy hun yma neu'n plith ac y bydd ein haddoliad yn dwy'n clod i'th enw di. Tyrd trigarha felly, ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch ni ddechrau'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 240, 240 o gariad anfeidrol ei faint, fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint, cael heddwch cydwybod a'i chlirio trwy'r gwaed a chorff y farwolaeth sef pechod dan droed. 240 yn ei sefyll uwch ani. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd yna luniaeth ysgam dros nesaf yn y neuadd. Fydd yn cwrdd gweddi nesaf ni, sef y drydydd nos Iau o'r mis, yn cael ei chynnal Awst 21. Ond yn ystod yr wythnos sydd yn dod nawr, felly dydd Iau nesaf, dydd Gwener nesaf fydd yna gyfarfodydd arbennig yn y Gymraeg, ond cael ei chynnal yng nghanol yr gynhadledd Saesneg Summer Conference. Oedfa yn Saesneg yn dechrau nos fori a trwy gydol yr wythnos, ond fe fydd yna oedfa yn Cymraeg ei hiaith yn cael ei chynnal prynhawn dydd Gwener a prynhawn Iau am hanner awr 4. Ar y dydd Iau fe fydd y parchedig Dewi Tudur yn pregethu, ac ar y prynhawn dydd Gwener fe fydd y parchedig Neil Pfeiffer yn pregethu.
Bydd yn hoedfa nesaf, felly pnawn dydd Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad gen i ganu tra'r un heistedd emyn rhif 209. Pechadur aflan yw fy enw o barau y penna'n fyw. 209. Fe wnawn darlleniad o'r Efengyl yn ôl Ioan. Ioan y 6 benod. Ioan penod 6 ac yn dechrau yn adnod 59. Y pethau hyn a ddywedodd y fe yn y synagog wrth athrawieithu yng Nghapernaum. Llawer gan hynny oedd ddisgyblion pan glywsant a ddywedasant caled yw'r ymadrodd hwn. Pwy a ddichon wrando arno. Pan webyr Iesu ynddo'i hun fod ei ddisgyblion yn grwgnach am hyn, fe a ddywedodd wrthynt, a ydyw hyn yn ei chrwystro chwi. Bydd gan hynny os gwelwch fab y dyn yn darchafu lle roedd fe o'r blaen. Yr ysbryd yw'r hyn sydd yn bywhau, y cnawd nid yw yn llesau dim, y geiriau rydw i fi yn ei llefaru wrthych, ysbryd ydynt a bywyd ydynt. Ond y mae ohonoch wi rai nid ydynt yn credu, canis yr Iesu a wyddau o'r dechreuad, pwy oedd yr rhai nid oedd yn credu, a phwy oedd yr hwn a'i bradychau ef. Ac fe ddywedodd, am hynny y dywedais wrthych, na ddicho neb ddyfod ata fi, ond i bydd wedi ei roddi ddoddi wrth fy nhad. O hynny allan llawer oedd ddisgyblion ef a eithant yn ei hôl, ac ni rodiasant mwyach gydag ef. Am hynny yr Iesu a ddywedodd wrth y 12, a fynwch wythau hefyd fyned ymaith. Yna Seimon Pedr a'i hatebodd ef o arglwydd, at bwy yr awn ni, gennym ti y mae geiriau bywyd tragwyddol, ac yr ydym ni yn credu ac yn gwybod mai tydi yw'r Crist, mab y Duw byw. Iesu a'i hatebodd hwynt, ond ni ddewysais i chwychwi y 12 ac ohonoch y mae un yn ddiafol. Eithir y fe ddywedasau am Judas Iscariot, mab Seimon, canis hwn oedd ar fedr ei fradychu ef ac fe yn un o'r 12. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi.
I ni'n diolch i ti o Dduw am gyfle arall i ddod o flaen gorseddfaig o ras, ac yn diolch mai dod nid trwy unrhyw ymdrechion ni'n hunan neu heiddiannau sydd gennym ni, ond yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly trwy ei enw fi ni yn gallu dod ata ti yn hyderus bod gwrandawiad, dy fod yn ein clywed, dy fod yn ein gwrando, ac hefyd dy fod yn ateb gweddiau dy blant yn unol a thywyllus di. Ac felly o Dduw i ni yn diolch bod yr hyder hwnnw gennym i ddod i alw arna ti, i drigarhau wrthym unwaith eto. I ni yn cael ein hatgoffa'n ddyddiol o'n gwendid a'n methiant. I ni'n cael ein hatgoffa'n wythnosol o sil i sil wrth i ni ddod i'th di ac yn gweld o Dduw y diffyg diddordeb, diffyg awydd i ddod i wrando ar dy air di sydd yma yn ein prif ddinas ni ac sydd yn wir am ein gwlad ni. O Dduw, i gweld y wlad sydd wedi cael ei bendithio cymaint dros y canrifoedd, ac eto o Dduw, dros y blynyddoedd diwethaf, dim diddordeb o gwbl, ac wedi troi at pethau gwag y byd yma. O Dduw, i ni yn tristau wrth i ni weld hyn, ac i ni'n cael ein hatgoffa felly o'n gwendid ni'n hunan. I ni'n cael ein hatgoffa na fedrwn ni berswadio yr un enaid i ddod i bwyso arna ti. Na fedrwn ni berswadio pobl i ddod i ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, i ni yn gwybod o brofiad ac yn gwybod o'th air hefyd. Mae'r unig ffordd gall bobl ddod o dywyllwch i oleuni yw trwy nerth gwaith yr ysbryd glân. Ac felly ni yn gofyn i ti dywallt y lan ysbryd arnom, ac y bydd ysbryd ar waith yn rymus yma yn ein plith ni y prynhawn hwn. Byddwn ni'n cael gweld y ffordd yr wyt ti yn gweithio ar y neidiau. Ac nid yn unig ar y rhai sydd yma gyda ni yn yr adeilad, ond rhai sydd yn ymuno trwy wrando ar y we, ac hefyd o Dduw, y rhai sydd yn bell o sain yr efengil, sydd yn bell o gliw pregethiad y gair. Ond eto gyd o Dduw, i ni yn credu yn nerth yr ysbryd glân. Dy fod ti yn holl alluog, a dy fod ti yn gallu argyhoeddi o bechod hyd yn oed nawr, lle mae pobl ymhell o gliw yr efengil. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti weithio yn rymus unwaith eto yn y wlad hon sydd wedi profi sawl ymweliad o ddifri. Ac felly ni'n gofyn i ti ymweld yn unwaith eto, ac nid yn unig heddiw, ond i barhau gyda ni trwy'r wythnos sydd yn dod yn ystod y gynhadledd. Y bydd na ymwybyddiaeth arbennig o'th bresenoldeb yma gyda ni. Ac na fydd yr un drwg yn gallu llwyddo yn y man lleiaf hyd yn oed i ddod ag unrhyw anhawsterau ar ein traws ni. O Dduw, y bydd siŵr o fod yn sicr yn ymdrechu'n galed, wedi ymdrechu'n barod, i geisio dinistio'r hyn sydd yn dda, a'r hyn sydd yn dwy'n clod i'th enw di. Ond i ni yn gweddio, Dduw, y bydd yn erdi ac i ni yn gwybod hyn, y bydd yn erdi yn abal i'w rwystro fe, ac i gadw ei ffwrdd. Ac felly ni'n gofyn i ti fendithio'n hoedfa, i fendithio'r sil, ac i fendithio'r cyfarfodydd sydd yn dod, ac yn gweddio o Dduw y bydd enw di yn cael ei ddyrchafu i goriwch pob enw arall. Felly o Dduw, i ni'n cyflwyno'r hamser i ti nawr. Nertha ni, cadwan i gyd, i ni yn ymwybodol o Dduw o'n gwendid corfforol yn ystod y tywydd braf yma. Ac o Dduw, i ni yn gwybod bod blinder yn gallu dod ac yn dod yn sydyn drosom ni. Ac mor anodd yw eistedd a gwrando, ac i ni yn gwybod hyn o Dduw, ond i ni yn gofyn i ti, hyd yn oed i roed y nerth corfforol sydd yn angenreidiol am yr amser byr yma o fewn un diwrnod cyfan, y byddwn ni yn cael y nerth i geisio ac i dyfoliannu di ac i ddyrchafu dy enw di. Felly helpa ni yn y pethau bach yma hefyd, ac bydd yma yn ein plith fel y bydd y di yn cael yr holl fawl a'r clod. Ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gyda chi ni gan i emyn arall, rhif 243, 243 o anfon di yr ysbryd glân yn enw Iesu mawr, a'i weithrediadau megis tân o deied ef i lawr. 243 gewn ni sefyll i'w chanu. Dawyn testyn o'r Efengil yn ôl Ioan, y 6 benod ac adnod 67. Ioan penod 6 ac adnod 67. Am hynny, yr Iesu a ddywedodd wrth y 12, a fynwch chwythau hefyd fyned ymaith. Y darn yma ar ddiwedd gweinidogaeth yr Iesu yng Nghalilea, ac yr oedd yr ardal wedi profi llawer o fendithion. Llawer o ryfeddodau wedi digwydd yno, wrth ystyried y breintiau gafodd y bobl yn yr ardal. Cymaint o freintiau. Breintiau cael clywed athrawiaeth grasysol yr Iesu. Byddwch chi'n meddwl, dim ond cael clywed yr Iesu'n pregethu ei hun. Mae'n fraint clywed unrhyw un ffyddlon yn pregethu yr Efengil, ond i gael clywed yr Iesu ei hun, mab Duw yn pregethu, dyna i chi fraint, ac yna i weld gwirthiau. Yno fe drodd yr Iesu i'r dŵr yn wyn. Dyna i chi fraint i cael gweld y fath beth. Fe iachawdd fab y pendefig, heb hyd yn oed gweld y mab. Fe iachawdd mab. Ac yno hefyd, gydag ychydig o fara a physgod, yn unig fe fwydodd filoedd o bobl. A dim dim ond bwydo miloedd o bobl, ond digon o fwyd ar ôl yn weddill hefyd. Gwirthiau rhyfeddol. Bydde wedi cael gweld hynny wedi bod yn rhywbeth anhygoel. Nid fel rhyw sioe driciau, bydde ddim felly, bydde presenoldeb Duw wedi bod yno, ac wedi gweld pwrpas y wyrth, ac mi fydde yna wedi bod na dywelwch a'r rhyfeddod wrth weld y fath beth. Felly ni'n gweld difrifoldeb, ymateb pobl at yr Efengil. Sut mae pobl yn ymateb at yr Efengil wedi cael y fath freintiau?
Mae yna gyfrifoldeb arno ni yma heddi. Falle gallen ni ddadle bod y cyfrifoldeb arno ni yn fwy nag ar y rhai o'r miloedd welodd yr pysgod a'r bara'n cael ei troi mewn i ryw wledd anferthol. Dychmygwch y breintiau ni wedi cael. I ni wedi cael yr ysgrythyr yn ei gyfanrwydd dros y canrifoedd sydd wedi cael ei brofi bellach. Mae nid rhyw lyfr bach oedd wedi cael ei osod at ei gilydd, mae e wedi profi amser, cannoedd o flynyddoedd, ac nad oes neb wedi llwyddo i dadbrofi fe. Nad oes neb wedi llwyddo cael gwared ar y Beibl. Mae e dal gyda ni ac mae e dal yn cael ei ddefnyddio. Mae'r Efengyl wedi cael ei bregethu dros y canrifoedd. Dyna chi fraint arall. Nid yn unig bod e'n rhywbeth modern sydd wedi dechrau ychydig o flynyddoedd yn ôl, rhyw syniadau newydd wedi cael ei dyfeisio oherwydd diffyg cymdeithas. Mae'r Efengyl wedi cael ei phregethu dros y canrifoedd, miloedd o flynyddoedd, 2000 o flynyddoedd, mae wedi cael ei phregethu, ac mae canlyniad pregethu'r Efengyl wedi bod yr un peth blwyddyn ar ôl blwyddyn dros 2000 o flynyddoedd. Ac wedi cael ei brofi felly. Ac gellir dadle nid bod hwn yn bwysig, ond pan i chi'n ystyried gwyddonwyr yn ceisio profi rhyw ddamcaniaethau gwirion ac yn methu, ond bob blwyddyn, mae yna ryw, dwi ddim yn ymddiddori gormod yn y peth, ond bob blwyddyn i chi'n clywed am ryw ddarganfyddiad pellach sydd yn profi gwirionedd gair Duw. Nid bod hwnna'n bwysig, achos does dim angen gwyddonwyr i brofi ni gwirionedd gair Duw, achos ni'n gwybod bod yn wir. Ond os na unrhyw ddarganfyddiad yn digwydd, beth yw'r darganfyddiad honno yw profi o'r newydd ryw wirionedd arall sydd yn gair Duw. Ond i ni hefyd â breintiau ein bod ni wedi gweld a phrofi effaith yr Efengyl yn ein bywydau ni, yn ein cenhedlaeth ni. I ni wedi gweld, i ni wedi profi a thystio i ras Duw yn ragluniaethol ac yn iachusol, ond ydyn ni. I ni'n gallu profi i wirthiau sydd wedi digwydd yma yn ein capel bach ni, yn yr hyd yn oed yr adeiladau yma, yn y ffordd rhyfeddol. A gellir falle defnyddio'r gair gwirthiol, dwi'n gwybod sy'n hwnna'n mynd i fynd, ond yn sicr, byddwch chi'n dweud, mae ar y lefel o wirthiol. Mae'r yr elfen rhyfeddol ragluniaethol sut darparwyd yr adeiladau yma, ond nid yw hynny'n tystio i nerth a phŵer Duw. I ni'n gallu hefyd tystio i nerth iachusol Duw. A gellir rhoi sawl achlysur o'r modd y mae Duw wedi ymyrryd, allech chi ddweud, neu wedi rhoi iechyd mewn ffordd rhyfeddol, gwirthiol. Ond hefyd i ni wedi hefyd tystio i nerth a gras a chibol Duw, lle ni wedi gweld pobl yn eu tywyllwch, yn eu pechod yn dod i oleini'r Efengyl ac bod yna trawsnewidiadau rhyfeddol yn digwydd, lle roedden nhw'n rhodio ar hyd llwybr y byd. Ac yna, mewn eiliad, mae yna rhyfeddod yn digwydd a'i bod nawr yn dilyn llwybr gras a sancteiddrwydd. Ac felly y cwestiwn i ni eisiau gofyn i chi, gyda'r holl freintiau yma, fel y breintiau gafodd pobl yng Nghalilea, ac fel y nath yr Iesu ofyn y cwestiwn, dyma'r cwestiwn sydd gyda ni i ofyn i chi heddi. A fynwch chwythau hefyd fyned ymaith? Ydych chi'n mynd i fynd hefyd? Pa mor hir mae'n mynd i gymryd cyn bod chi'n stopio dod i'r cwrdd? Pa mor hir mae'n mynd i gymryd cyn i chi droi ar y gweinidog? Pa mor hir, dwi ddim yn hir iawn, siwr o fod, os ydy'r 5 mlynedd, 10 mlynedd diwethaf ni'n rhywbeth i fynd yn ôl. Fi ddim yn hir iawn cyn bod rhai ohonoch chi yn mynd. Rhai fydd yn rhyfeddu ni, siwr o fod. Eraill, mae'n ddigon amlwg eich bod chi'n paratoi mynd yn barod. A felly dyna'r cwestiwn gofynodd yr Iesu, a fynwch chwythau hefyd fyned ymaith. Felly yn gyntaf hoffwn ni edrych ar ymateb y llawer, yna ymateb yr Iesu ac yn olaf ymateb Pedr. Wel, ymateb y llawer yn gyntaf. Mae'r Iesu wedi bod yn dysgu y bobl adnod 35 o'r un benod, a'r Iesu a ddywedodd wrthynt, mae fi yw'r bara'r bywyd, yr hwn sydd yn dyfod ata fi, ni newyna, a'r hwn sydd yn credu yno fi, ni sycheda un amser.
Ar ôl dweud y geiriau enwog yna, mae'r un o'n geiriau mor enwog, mae pobl wedi clywed y geiriau yna, siwr o fod, hyd yn oes nad ydyn nhw'n mynd i gapel. Mae falle ddim bellach yng Nghymru, ond mewn sawl byd, sawl rhan o'r byd, fe fydde pobl wedi clywed y geiriau yna. Bara'r bywyd. Mae fi yw'r bara'r bywyd. Ond yn ymateb i'r geiriau hynny, ymatebodd yr Iddewon, fel mae llawer heddi yn ymateb, adnod 41 a 42, yna, yr Iddewon a rwgnach chasant yn ei erbyn ef, oherwydd iddo ddywedyd, mae fi yw'r bar ar ddaeth i weired o'r nef, a hwy a ddywedasant, onid hwn yw Iesu mab Joseph, tad a mam yr hwn a dweinom ni, pa fodd gan hynny y mae fe yn dywedyd o'r nef y dysgynnais. Maen nhw'n dweud, i ni nabod i fam a'i dad, sut mae e'n dwedus i lawr o'r nef pan i ni nabod i fam a'i dad? Ac maen nhw'n grac. Ac maen nhw'n cwyno gyda'i gilydd. Dim byd gwahanol i beth i ni'n gweld mewn mwyafrif o Capel y Rhath. Grwgnach, cwyno, ddim yn licio beth gafodd i ddweud. Beirniadu, rhyfeddu at ei eiriau. Ond mae Crist yn datgan yn eglur yr Efengil. Ac i chi'n gweld yr Efengil yn ddigon clir fan hyn gan yr Iesu yn adnod 53 ymlaen a ddarllen y geiriau yma. Yna'r Iesu a ddywedodd wrthynt, yn wir, meddaf i chwi, oni fwy tewch gnawd mab y dyn, ac onid yfwch ei waedef, nid oes gennych fywyd ynoch. Nawr, mae hwnna'n eitha dweud yn dweud. Mae rhaid chi fita fy nghnawd i ac i yfed fy ngwaed i. Ac os na newch chi, bydd dim bywyd tragwyddol i chi. Adnod 54. Yr hwn sydd yn bwyta fy nghnawd i ac yn yfed fy ngwaed i sydd ganddo fywyd tragwyddol, ac mae fi a'i hatgyfoda fe yn y dydd diwethaf. Canis fy nghnawd i sydd fwyd yn wir, am gwaed i sydd ddiod yn wir. Yr hwn sydd yn bwyta fy nghnawd i ac yn yfed fy ngwaed i sydd yn aros yno fi a minnau ynddo yntai. Nawr ten, mi roedd na berig fan hyn, oedd Iesu'n gwybod fydden nhw ddim yn ei deall. Mynd gwybod fydden nhw'n mynd yn grac gyda'r fath geiriau, ac felly byddech chi'n meddwl bydden nhw'n ddoeth iddo fe dim ond dweud unwaith. Ond mae e'n ei ail ddweud sawl gwaith, i wneud yn siŵr bod nhw wedi deall beth mae'n ei ddweud. Dwi ddim yn ofni ymateb yr Iddewon. Mae e'n neud yn ddigon clir iddyn nhw beth yw'r disgwyl. Adnod 57. Fel yr anfonodd y tad byw fi, ac yr ydw fi yn byw trwy'r tad, felly'r hwn sydd yn fy mwyta i, yntai a fydd byw trwy fi. Dyma'r bara a ddaeth i weired o'r nef, nid megis y bwytaodd eich tadau chwi y mana ac y buont feirw, y neb sydd yn bwyta'r bara hwn, sef Iesu Grist, a fydd byw yn dragywydd. Nawr, dyna sydd yn achosi'r broblem. Doedd yr Iddewon ddim yn licio be glywon nhw. A dyna'r broblem dal i fod heddi. Roedd yr Iddewon yn ffyrnig ar Iesu, yn cysau popeth amdano. Doedd dim un gair, dim un gweithred a wnaeth yr Iesu yn ei plesio nhw. Maen nhw'n gwrthwynebu ac yn gwylltio. Felly, allech chi edrych ar y gynulleidfa yma, allech chi edrych yma yna un grŵp sydd yn gwrthod yn bendant geiriau'r Iesu, yr Iddewon. Dyn nhw'n licio fe. Dyn nhw'n ei ddeall e, maen nhw'n cysau ar hyn maen nhw'n sôn. Dyn nhw ddim yn deall y lefel ysbrydol mae'n sôn amdano. Mae'n rhy bendant, maen nhw'n chwilio am ffordd i'w faglu fe, ac felly maen nhw'n ei cysau e. Ond sylwch yma hefyd, fe ddisgrifir yn y dorf disgyblion yr Iesu hefyd, sef dilynwyr Crist. Y rai oedd yn dweud eu bod nhw'n dilyn Iesu Grist ac yn ei garu e ac yn mwynhau ei wirthio fe a'i eiriau fe ac yn rhyfeddu at yr holl beth yma. Y rhai oedd yn cael ei alw'n disgyblion. Yn yr ystyr fwy llac o'r term, y rhai oedd yn dilyn yr Iesu. Adnod 60. Llawer gan hynny oedd disgyblion pan glywsant a ddywedasant. Dyma'r disgyblion nawr. Nid y 12 disgybl, y rhai sydd yn dilyn yr Iesu ac yn mynd o bregeth i bregeth efallai, neu o wirth i wirth. A dyma be maen nhw'n dweud. Caled yw'r ymadrodd hwn, pwy a ddichon wrando arno. Yr oedd yr Iddewon yn sicr yn dweud, dwi'n licio hwn, i ni eisiau cael gwared ar yr un yma. Dyn nhw ddim yn ei ddeall o gwbl. Ond yr oedd dilynwyr yr Iesu'n dweud, caled yw'r ymadrodd hwn. Hynny yw, pan daw ymwybyddiaeth o'r hyn y pregethir,
dyma'r ymateb. Dyma yw'r ymateb bob tro. Dyma'r broblem i fe. Maen nhw'n dweud caled yw'r neges. Dywedodd dilynwyr Crist hyn am eiriau Iesu Grist ei hun. Fe wrthodon nhw mab Duw ei hun. Geiriau mab Duw a'i weithredoedd. Felly gallwn ni sicr ddisgwyl hwn hefyd heddiw. Pan ni'n cyhoeddi'r Efengyl, os oedd Iesu Grist ei hun yn cael ei ddilynwyr ei hun, y termau chi'n sôn amdano yw capel fel hon, cynulleidfa fel hon, a dilynwyr yr Iesu. Achos o fewn y cynulleidfa fel hon, fe fydd yna rai neu ddau sy'n casau popeth am yr oedfa. Yna fe gewch chi rhai eraill sydd yn ddilynwyr yr Iesu, ond ddim wir yn Gristnogion, ond maen nhw'n ddilynwyr yr Iesu, wedi bod trwy bywydau nhw ac yn honni bod yn Gristnogion, ond dydyn nhw ddim. A'r hyn y gewch chi yw hyn, yw ymateb tebyg i hon. Mae'r geiniog yn syrthio rhyw bryd falle, ac maen nhw'n sylweddoli, dwi ddim yn licio'r neges yma. Dwi ddim yn licio fe, ac maen nhw'n dweud caled yw'r neges. Os ych chi wedi cael y profiad o bregethu ac yn mynd o gapel i gapel, yna chi'n gwybod wrth gerdded lawr grisiau'r pwlpit ac yn mynd allan at y drws, i chi'n cael ymateb fel hyn yn reolaidd. Unau yn weladwy ar wyneb rhywun, chi gallu gweld ar wyneb rhywun, caled oedd y neges yna. Dwi ddim yn licio hwnna, gobeithio ddowch chi ddim nôl to. Mae yna lawer yn licio dweud mewn geiriau. Ac maen nhw'n methu atal, methu stopio hunan, ac maen nhw'n dweud, wel, o'n i'n licio hwnna. Oeddech chi'n galed, eithafol. O'n i'n licio ffordd nethoch chi codi llais pryd ni, o'n i'n licio ffordd nethoch chi ddweud ac maen nhw'n dweud mewn geiriau, nethoch chi caled yw'r neges. Ond pam ni'n rhyfeddu, achos o'n nhw'n dweud wrth Iesu Grist ei hun hefyd. Os gafodd mab Duw ymateb fel yna gan y gynulleidfa, yna pam i ni'n meddwl dylsyn ni osgoi y fath ymateb. Ond pan mae pobl yn dweud caled yw y neges, yr hyn maen nhw wir yn ei ddweud gan amla. Nawr dwi'n gwybod fe gewch chi mewn ambell i le mae'r neges yn galed, ac falle mae yna falle bod na rhywun wedi gorbwysleisio dweud rhywbeth yn galed, ond gan amla. Pan mae yna ymateb fel yma, tuag at pregethu'r Efengyl. Y broblem yw, maen nhw'n cwyno am yr Efengyl. Dyna yw'r broblem. Bron bob tro. Allwch chi'n dweud bob tro. Bron bob tro maen nhw'n cael problem nid gyda'r pregethwr, ond gyda'r Efengyl mae'r pregethwr yn ei phregethu. Roedd rhain yn ddisgyblion yn ddilynwyr yr Iesu. Rhaid ei bod nhw wedi hoffi geiriau'r Iesu ar ryw bwynt, a'i weithredoedd ar un adeg. Efallai bod nhw wedi gwneud proffes, bod nhw wedi bod i ryw gyfarfod, a wedi teimlo rhywbeth, a wedi gweddio rhywbeth, ac wedi gwneud proffes, a falle bod hwnna'n ddigon iddyn nhw, ac maen nhw'n meddwl bod nhw'n gwneud proffes, ond maen nhw dal wedi cadw un troed yn y byd ac un troed, ond maen nhw wedi gwneud proffes, ac efallai bod chi'n gwneud proffes, mae popeth yn iawn. Dyna'r math o bobl i ni'n sôn fan hyn. Dilynwyr yr Iesu, pobl sydd yn canu yng Nghymru heddi, pobl sy'n canu'r emynau, darllen y Beibl, darllen yr adnodau, hyd yn oed yn pregethu o dro i dro. Ond dydyn nhw ddim wir yn ddisgyblion yr Iesu. Dydyn nhw wir wedi cael profiad, ond maen nhw wedi cael rhywbeth, maen nhw'n hoffi am yr Iesu ac am Gristnogaeth, ac felly maen nhw ymhlith yr rhain sydd yn dilyn yr Iesu. Ond yna, pan maen nhw'n clywed rhywbeth arbennig, efallai rhywbeth sydd yn pigo, a maen nhw'n gwrthod yr Efengyl, ac maen nhw'n gwrthryfela. Yn yr achos yma, clywed athrawiaeth yr Iesu am far ar bywyd oedd y broblem. Dyna oedd y broblem, pan glywon o'r Iesu'n sôn am far ar bywyd, o'n nhw'n cysau'r neges yma, ac o'n nhw dim ond yn gallu meddwl yn gnawdol, a doedd dim dirnadaeth ysbrydol gyda nhw, ac roedden nhw'n meddwl am fwyta cnawd Iesu Grist, ac yfed ei waed yn llythrenol. Ac oedd yn wrthyn iddyn nhw. Doedd nhw'n mynd i ddeall. Dim dealltwriaeth. A doedd nhw ddim am ddeall, chwaith. Doedd nhw ddim yn deall aberth archibol yr Iesu ar y groes. Doedd nhw ddim yn deall yr angen am olchiad eu pechodau yn y gwaed.
Doedd nhw ddim yn deall yr angen am gyfiawnder ac felly cosb am bechod, nhw'n deall na. A ddim yn deall y bydde Crist yn cymeryd eu cosb nhw yn eu lle nhw. Doedd nhw ddim yn deall na. Ond nid ni'n byw mewn cyfnod tebyg. Mae yna lawer o lynion i'r Efengyl. Mae'r rhai yn fwy amlwg na eraill, yr rhai sydd ddim yn mynychu capel ac falle ddim wedi wneud erioed. Unai trwy difaterwch neu bod yna gelyniaeth lwyr i'r Efengyl. Maen nhw'n cysau'r Efengyl. Ond hefyd, mae'n debyg bod llawer sydd yn mynychu capel. A hyd yn oed, eglwysi Efengylau lle mae'r Efengyl yn cael ei ffrigethu. I bob ymddangosiad yma nhw'n ddilynwyr ac yn ddisgyblion. Ond yna rhyw ddydd y mae'r Efengyl yn dod yn eglur iddyn nhw. A mae rhywbeth sydd yn peri atgasedd iddyn nhw. Maen nhw'n methu stymogi'r neges. Maen nhw'n dweud, mae hwnna'n rhy galed. Allai gofio sawl gwaith dwi wedi clywed y geiriau yna. Oeddech chi rhy galed. Oedd y neges yna lot rhy galed. Chi'n mynd i ddychryn pobl. Chi'n mynd i yrru pobl i ffwrdd. Fe ddaw pobl, ddaw nhw ddim trwy'r drysau os nhw rando nhw chi. Ges i hwn unwaith, dwi'n falch iawn dath aelod o fy nheulu ddim i'r cwrdd heno, neu bydden nhw byth yn dod to. Dyna enghraifft i chi, sawl gwaith. Pregethu'r Efengyl oedd dim gwahanol i'r tro diwethaf, ond y tro diwethaf ni'n cael, diolch yn fawr, hwnna'n hyfryd, hwnna'n hyfryd. Yr un math o neges tro nesaf esi, dwi'n falch iawn dath rhywun ddim da fi heno, neu fydden nhw byth yn dod eto i'r capel. Ond na rhywbeth wedi taro pwynt. Ond mae'n licio fe. Mae hwn yn gallu cymryd blynyddoedd. Mae'r rhai yn gallu mynychu'r capel am blynyddoedd. Cyn bod nhw'n sylweddoli dyn nhw'n licio'r Efengyl. Maen nhw'n meddwl bod nhw wedi nodio. Dwi'n cytuno, dyna hyfryd iawn, diolch yn fawr. Ni wedi canu'r mynau. Mae'r mynau Cymraeg mor neis. Mae'r mynau mor hyfryd. Ni wedi mwynhau canu nhw. Dwi'n licio cwmniaeth Cristnogion. Ond yna, rhyw ddiwrnod, mae'r pregethwr yn dweud rhywbeth, a chi ddim yn ei licio fe. A maen nhw'n dweud mae'n rhy galed. Ac o ganlyniad adnod 66. O hynny allan, llawer o'i ddisgyblion ef a eithant yn ei hôl, ac ni rodiasant mwyach gydag ef. Llawer o'i ddisgyblion a drodd yn erbyn yr Iesu a peidio cerdded gyda fe dim mwy. Sawl gwaith ydy ni wedi gweld hynny. Petai rhaid i ni ysgrifennu llyfr ac enwi pobl a'i hanesio nhw, rhai oedd yn rhodio ar un adeg ac yn ddisgyblion dilynwyr yr Iesu, aelodau yn y capeli, ac yna mae yna rhywbeth mae'r pregethwr wedi ddweud, dyn nhw ddim yn licio fe, maen nhw'n gadael, maen nhw'n mynd i gapel arall am gyfnod bach ac yna ddim yn mynd fyna dim mwy ar ôl blynyddoedd, chi wedi colli golwg arnyn nhw, ac maen nhw wedi mynd ôl i'r byd. Sawl un? Llawer, o dyna beth oedd yn digwydd pryd hyn, tor fawr, i ddewon, ni'n gwybod amdano nhw, nhw'n cysau'r Efengyl. Mae'r un yn amlwg, o'n nhw jyst eisiau cael gwared ar Iesu. Ond dyma i ddilynwyr i ddisgyblion Ac yna, o hynny allan, ar ôl clywed y bregedd am fara'r bywyd, lle chi ddechmygu'r peth? Dyna i chi bregedd, bara'r bywyd, ac ar ôl clywed y bregedd ar fara'r bywyd, maen nhw'n dweud, ni ddim yn licio hwn, maen nhw'n rhy galed, ni ddim yn hoffi fe, ac maen nhw'n gadael yr Iesu. Ac yn mynd yn ôl i'r byd. Wel, yn ail felly, beth oedd ymateb yr Iesu? Adnod 67, am hynny yr Iesu a ddywedodd wrth y 12 nawr i ni'n torri fel awr yn y gynulleidfa, yr Iddewon sy'n cysau'r Efengyl, yna'r disgyblion sy'n darganfod bod nhw'n cysau'r Efengyl ar ôl cyfnod, nawr ni lawr i'r 12 disgybl. Ac yna mae'r Iesu'n dweud wrth y 12, am hynny yr Iesu a ddywedodd wrth y 12, a fynwch chwythau hefyd fyned ymaith. Chi'n gweld gwrthwynebiad, chi'n gweld yn y geiriau adnod 64 a 65, ond y mae ohonoch wi rai nid ydynt yn credu cynnyrch yr Iesu a wyddau o'r dechreuad pwy oedd yr rhai nid oedd yn credu a phwy oedd yr rhai yr hwn a'i bradychau ef. Ac i fe ddywedodd am hynny y dywedais wrthych na ddichon neb ddyfod ata fi ond i bydd wedi roddi iddo oddi wrth fy nhad. Oedd Iesu Grist yn gwybod pan oedd yn gofyn y cwestiwn yn gwybod o'r 12. Ble roedden nhw'n sefyll. Chi'n gweld yma athrawiaeth a bwysleisiodd Calvin. A llawer heddi yn gwrthod y geiriau hynny athrawiaeth Calfinaidd yw athrawiaeth yr Iesu.
Mae'n dim ond bod ni wedi rhoi enw arno fe athrawiaeth Calvin, ond yr un peth yw ac athrawiaeth yr Iesu. Llawer heddi'n gwrthwynebu Calvin. Be maen nhw'n gwneud? Gwrthwynebu Crist, dyna be maen nhw'n gwneud. Dyma'r athrawiaeth sydd fan hyn. Maen nhw'n gwrthod fel llawer heddi. Ac felly daw y cwestiwn yng nghyd-destun holl bobl oedd wedi troi cefn arno'n barod. Yng nghyd-destun hyn holl, mae'n troi at ei ddisgyblion. A fynwch wythau hefyd fyned ymaith. Roedd yn digon anodd gweld gwrthwynebiad y byd, yr Iddewon yma. Ond i ni, pan ni'n gweld pobl Caerdydd a pobl Cymru, y mwyafrif sydd yn anwybyddu gair Duw a'i ddydd yn llwyr, i ni'n gweld hynny, mae'r Iddewon wedi gwrthod yr Iesu, ac i ni'n gweld yng Nghymru, ond ydyw Cymru bron iawn ar ei chyfanrwydd wedi gwrthod yr Iesu. Dwi ddim yn gwybod beth yw'r ystadegau, dwi'n gwybod beth yw'r canran, ond bys ni'n tybio bod rhywbeth fel 99% o Gymru wedi troi cefn ar yr Efengyl. Dyw'r Efengyl ddim yn cael ei ffregethu, ac os yw yn cael ei ffregethu, mewn ychydig mannau, mae bydolrwydd yn cael ei chysylltu gyda llawer ohonyn nhw, ac dowch i lawr i lle nad oes na bydolrwydd yn cael ei chysylltu gyda'r Efengyl honno, yna prin iawn yw'r mannau lle mae pobl yn dilyn yr Efengyl. Yng Nghymru, gwlad y gan, gwlad y diwygiad, dyna chi drychineb. Ond trist iawn yw gweld pobl sydd wedi honni dilyn yr Iesu. Mae'n ddigon trist gweld Cymru yn troi cefn ar yr Efengyl, ond mae'n mor drist gweld pobl sydd yn honni dilyn, proffesu, credu, yn troi a dweud y mae'r Efengyl hon yn rhy galed. Ac ar ddiwedd y benod, i chi'n gweld rheidrwydd gofyn y cwestiwn, gan i un o'r 12 fradychu'r Iesu, Judas Iscariot. Ac felly pwysig gofyn heddi, chi sydd fan hyn, ac efallai wedi bod ers blynyddoedd, chi sydd wedi clywed yr Efengyl ac wedi gweld ei nerth yn eich bywydau chi, falle, wedi gweld rhagluniaethau Duw yn eich bywyd ac y mywydau'ch teuluoedd chi a'ch cyfeillion chi. Chi wedi gweld effaith yr Efengyl ar fywydau pobl. Gai ofyn i chi, sut ydych chi yn ymateb? A yw deniadau'r byd yn eich temtio ac yn ormod, ac felly a fyddwch chi hefyd yn mynd gyda'r gweddill? I ni wedi colli gormod o'n barod? I ni wedi colli gormod o'n plith ni? A gai ofyn y cwestiwn yma gyda'r rhai sydd ar ôl gyda ni. A fynwch chi fyned hefyd gyda'r rhai sydd wedi mynd? I golledigau tragwyddol. Os na fi Duw yn ei ras, yn ei cipio nhw allan o'r tân cyn i diwedd i bywyd nhw. Os na fydd hynny'n digwydd, yna i golledigaeth fydden nhw'n mynd. Ond a fynwch chi fynd hefyd gyda nhw? Ai dyna eich bwriadau chi yw i fynd i'r byd hefyd? A yw'r neges yr Efengyl yn ormod? Efallai bod chi wedi gweld rhywbeth, neu mae'r pregethwr yn ei ddweud sydd wedi pigo chi hyd yn oed heddi. Yn hawdd yn diwedd cytuno yn y pen am flynyddoedd. Ac efallai cytuno yn y pen, jyst gwrando peth a breuddwydio mwyafrif y bregeth. Ond nid yw yn hawdd, a peth hawsa yn y byd yw breuddwydio yn ystod pregeth. Mae mor rhwydd breuddwydio yn y bregeth, ac felly chi wedi colli'r pethau sy'n pigo. Achos chi wedi cysgu neu breuddwydio trwy mwyafrif ohono fe. Ac felly, chi ddim wedi mynd fan hyn, ac os chi'n clywed rhywbeth, ond falle rhyw bryd i chi'n clywed rhywbeth, dwi'n licio hwnna. Falle bod y pregethwr yn egluro rhywbeth am ymwahanio'r byd. Dyma'r broblem i ni'n ei wynebu heddi. Efallai bod y pregethwr yn egluro sut mae gair Duw yn cyhoeddi bod meddwdod yn bechod. Dwi'n gwybod, yn dweud ni wrthos diwethaf bod ni'n mynd enwi pethau, ond mae rhai pethau dwi'n credu bod problem dyma, mae mor amlwg. Ond chi'n gwybod beth? Mae meddwdod yn broblem i lawer os nad y mwyafrif o pobl sy'n proffesu Cristnogaeth heddiw. Ac yna i bregethwr i ddweud y mae gair Duw yn dweud yn ddigon clir, mae pechod yw hwn a bydolrwydd. Ac yna, dwi'n licio bod wedi enwi hwnna, achos dyna'r broblem i chi'n cael. Ac felly chi'n anghytuno, chi'n dweud, mae hwn yn rhy galed. Mae hwn yn rhy galed. Caled yw'r ymadrodd hwn. Pwy a ddichon wrando arno? Pwy sy'n gallu gwrando ar y boi yna'n pregethu o sil i sil? Mae mor galed. Mae'n gweiddi gormod. Codi lais yr uchel. Dwi'n licio fe. Mae'n enwi pethau, mae wedi dweud hyn, a dwi'n licio'r ffaith, mae'n mynd yn rhy agos. Sdim syndod bod pobl ddim yn dod i wrando ar y bregeth yna. Dyna fel bod pobl yn ymateb. Dyna sy'n mae mwyafrif o Gymru yn ymateb heddi.
Ychydig yn ôl, fe ddys i sôn am y broblem yn ein gwlad ni o anfoesoldeb a chydfyw. Neu y roi'r ymddangosiad o gydfyw. Cofiwch chi hyn, mae'r Iesu wedi dysgu na ddylsen ni roi'r ymddangosiad o bechod. Ac felly mae Cristnogaeth yn dweud fe gadwa i ffwrdd o unrhyw beth sydd yn rhoi ar unrhyw llygedyn bach o amheuaeth i rywun am bechod. Ac felly mae'r Cristion yn ofalus dydd a nos. Ac felly yn y cyd-destun o pobl yn cyd-fyw a'i gilydd, cyn priodas, a'r pechod o anfoesoldeb sydd yn rhemp, sydd yn drist iawn, sydd yn rhemp yn y byd efengylaidd. Ac efallai bydd y pobl yn dweud, mae'n rhy galed. Sa'n licio hwnna. Sa'n licio hwnna. Does dim hawl dweud pethau felly yn yr oes yma. I ni'n byw mewn cyfnod wahanol. Ni'n byw mewn oes wahanol. Mae'r efengyl, mae'r Beibl wedi dod 2000 o flynyddoedd yn ôl. Mae eisiau ni addasu ac mae lot doethach i wneud y pethau yma achos o pawb yn ei wneud. Dyna sut y mae pobl yn siarad, dyna sut mae byd yn siarad, dyna sut mae Cristnogion efengyledd mewn rhai mannau yn siarad. Unig beth allai ddweud, allai ddim sefyll ochr yn ochr dy pobl sy'n dweud hynny, achos nid dyna'r ffydd efengylaidd. Felly mae Iesu Grist yn gofyn i chi yma heddi, a fynwch chwythau hefyd fy nedymaeth gyda'r rheini. A newch chi fynd hefyd. A fyddwch chi yn codi'ch pac a mynd allan a dweud, mae hwn yn rhy galed, i ni ddim yn licio'r pregethu yma. Ac ewch chi at rhyw gapel ysgafnach. Dyna beth sy'n digwydd i fe. Dyna beth sy'n digwydd. I ni wedi weld dro. Dyna hanes capeli ffyddlon. Achos ar ôl cyfnod, mae pobl yn dod, maen nhw'n hoffi ac yna maen nhw'n sylweddoli beth yw'r pregethu. Dyn nhw'n licio'r efengyl yma. Maen nhw'n mynd i gapel arall. Maen nhw'n mynd i gapel arall lle mae'r efengyl yn cael ei ddyfrio lawr ychydig bach ac mae'r disgwyliadau lot is. Mae bydolrwydd yn cael ei chroesawu a'i chofleidio. Ac mae'n dweud, fe gewch chi fynd allan a partio, fe gewch chi gydfyw, fe gewch chi wrando ar hwn, fe gewch chi wisgo fel hyn, fe gewch chi siarad fel hyn. Does dim eisiau dod i'r cwrdd bob nos fercher. Mwyn yn or, sy'n eisiau chi dod i'r cwrdd i'r cwrdd ar y sil, sy'n eisiau wneud hynny. Os i chi eisiau mynd am picnic am ddi sil cyfan achos bod ni'n braf, a sy'n os bod y pregethwr wedi paratoi am oriau am y bregeth, a bod chi'n mynd off am picnic am y dydd, a bod chi'n torri'r sil. Sy'n ots am hynny, os ewch chi ar wyliau ffwr a peidio phoeni, mae popeth yn iawn am yr capel yma, yn llawn o bobl sydd yn mwynhau ei hun. Ac maen nhw'n mynd i'r llefydd yma. Mae haws gwrando ar y pregethu yna, lot haws. Dwi ddim yn galed, dim fel fan hyn. Mae'n galed fan hyn. Ond dyna beth wedon nhw am yr Iesu hefyd. Roedd neges yr Iesu rhy galed i'r dilynwyr ac i rai o'r disgyblion. Roedd Judas Iscariot yn ei weld yn rhy galed. Oedd Iesu'n gwybod hwn. Wel, yn olaf felly, beth yw ymateb Pedr? Dyma ymateb gwerth i glywed. Pan gofynnu'r cwestiwn fel hon, a fynwch chwythau hefyd fy nedymaeth, gallwch deimlo y baich, yr angerdd, yr emosiwn yma yng ngeiriau'r Iesu, y difrifoldeb. Mae yna gymaint yn y cwestiwn. I ni'n gwybod fel darllenom o'r Iesu'n gwybod yr ateb yn barod, oherwydd mae'n holl alluog. Ond eto, i chi'n teimlo dwyster y cwestiwn, ond sut ymatebodd Pedr, adnod 68 a 69, yna Seimon Pedr a'i hatebodd ef, o arglwydd at bwy yr awn ni. Cynnes gen i ti y mae geiriau bywyd tragwyddol, ac yr ydym ni yn credu ac yn gwybod mai tydi yw'r Crist, mab y Duw byw. Nawr, mae'r ateb yn gwneud synwyr at bwy yr awn ni. Ti'n gofyn, ydych chi'n mynd i fynd hefyd, a mae Pedr o lat bwy ni'n mynd i fynd? Ystyriwch y ffeithiau. Wrth astudio, dyma beth y Pedr wedi wneud, wrth astudio geiriau ac athrawiaeth yr Iesu, ei honiadau, mae ef oedd mab Duw, y ffaith bod holl proffwydoliaethau amdano wedi'i gwireddu, a rhai eto i ddod, ei weithredoedd, yr oedd hwn yn ategu i Pedr, a'i bersonoliaeth yn ategu i Pedr, ei bersonoliaeth oedd yn llawn gras ac yn llawn o gariad, a thrigaredd, a thostiri, a gostyngeidrwydd, ac eto mor awdurdodol, pam mae fe oedd mab Duw. Does dim syndod bod Pedr yn dweud, os neb arall gallwn droi ato.
I le ni'n mynd i fynd? Ti o mab Duw adnod 69, na gyrrydym ni yn credu ac yn gwybod mai tydi yw'r Crist, mab y Duw byw. Fe ddath e'r casgliad yma oherwydd adnod 44. Ni ddicho neb ddyfod ata fi o ddieithr i'r tad, yr hwn am hanfonodd ei dynnu ef, am y fi a'i hatgyfodaf ef y dydd diwethaf. O, Duw wedi bod yn gweithio ar ei enaid e. Fe glywodd Efengil, fe welodd Iesu, fe ddeallodd ac fe gredodd, fe ymddiriedodd yng Nghrist, yr oedd yn gwybod ffolineb llwyr byddai troi cefn ar fab Duw. Gen i ti, mae Pedr yn dweud, mae geiriau bywyd tragwyddol. Pam i ni eisiau mynd i rhywle arall? Pan mae ti sydd yn rhoi geiriau bywyd tragwyddol i ni? Sneb arall yn rhoi geiriau bywyd tragwyddol i chi. Does dim un crefydd arall yn gallu rhoi y fath awdurdod i chi. Ond mae'r Iesu yn rhoi geiriau bywyd tragwyddol. Gan yr Iesu oedd y geiriau yma, y cyfarwyddiadau am fywyd tragwyddol. Gan yr Iesu oedd yr atebion i gwestiynau mwyaf dyrys bywyd. Gan yr Iesu oedd yr unig ffordd i fywyd tragwyddol. Dyna bydd Pedr yn gwybod. Oedd Pedr yn gwybod hwn. Does neb arall a ffordd i fywyd tragwyddol. Chi'n gwybod beth heddi mewn capeli, ond nid yw'n wir am Capel Cymru. Maen nhw'n cyhoeddi ac yn meddwl wrth gyhoeddi eu bod nhw mor o ddefgar a chariadus yn dweud hyn. Bod sawl ffordd i'r nefoedd. Chi'n gallu clywed y nawr? Chi'n gallu clywed y pregethwyr heddi yn y capeli siwr o fod yn dweud, mae yna sawl ffordd i'r nefoedd, sawl crefydd, i ni gyd yr un peth, beth am i ni uno, beth am cael cynhadledd, a geith yr Catholigion a'r Protestaniaid, achos ni eisiau dod â cwbl o grefyddau eraill i mewn hefyd, sy'n ots, dewn ni gyd mewn, a gewn ni bwyllgor i drafod sut allwn ni ddod at ein gilydd, a trial ffeindio'r pethau yna sydd yn ein huno ni, a trial dod i gyfarfod â Duw. Ac mae'n sowndio mor gariadus ac mor o ddefgar i'n gilydd, ac mae'n soundio'n gret. Ei fod yn rhyfygus, ac yn warth, ac yn fwy o warth bod pregethwyr Cymreig yn ei wneud o feddwl hanes ein gwlad ni. Maen nhw'n dweud bod sawl ffordd yn nefoedd, bod pawb yn cyrraedd yr un man yn y diwedd. Ond nid dyna yw neges yr Iesu, dim byd o'r fath. Dim ond un ffordd mae'r Iesu yn dweud sydd i fywyd tragwyddol. Un ateb sydd yn ôl yr Iesu. Os ydych chi'n symud ymlaen, ydych chi'n darllen yr holl Efengil Ioan, ac fe gewch i'r Efengil drwyddi draw, ond yn unig neidio i adnod enwog arall, adnod 6 o benod 14 o Ioan, yr Iesu a ddywedodd wrtho ef, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd, nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwodd fi. Does dim ffordd arall, does dim efengil arall, does dim crefydd arall, does dim un ffordd arall i gyrraedd y nefoedd, ond trwy Iesu Grist. Dyna mae'n dweud, mae geiriau bywyd tragwyddol gan bwy? Gan yr Iesu. A mae Pedr yn gwybod hyn. Os oedd Pedr am heddwch a Duw, os oedd e am faddeuant pechodau, os oedd e am sicrwydd o fywyd tragwyddol, rhaid oedd gwrando ac i fyddhau i eiriau yr Iesu. Doedd dim dewis ganddo. O, arglwydd, at bwy yr awn ni? Oedd e'n gwybod rhaid iddo blygu awdurdod geiriau'r Iesu, rhaid iddo gredu i eiriau, rhaid iddo gredu yn ei berson, rhaid oedd iddo edifarhau o'i bechod a phwyso ar unweddau'r Iesu. Mae Pedr yn gwybod na fyddai byth yn gallu bodloni gofynion y tad am y berffeithrwydd. Ond mae wedi profi a gweld bod yr Iesu wedi cyflawni hyn yn ei le. Mae Pedr yn gwybod am ei bechod a'r rheidrwydd cosb, ond mae'n gwybod y byddai Crist yn cymeryd y gosb yn ei le. Gai ofyn i chi beth anewch chi? At bwy y trowch chi? At bwy chi'n mynd i droi? Ife at deulu? At ffrindiau? Falle bod gyda chi ffrind sydd yn gwneud eich bywyd chi'n wych ar y funud achos mae'n rhoi pleserau i'r byd i chi. Ond efallai os byddech chi'n onest, chi'n gwybod ydy'r ffrind yma ddim yn gwneud dim lles i'ch enaid chi. Ond i chi'n troi at eich ffrind achos mae'n dod â lot o hapusrwydd i chi. I fed eich swydd,
Falle chi'n rhoi holl bwysau ar eich meddyg achos chi'n sal, ac falle'n dibynnu ar eich meddyg, a chi'n gobeithio ti'n mynd i gadw fi'n iach, a felly allai fwynhau bywyd. I fad, at eich aelod syneddol, yn mynd i roi pwrpas bywyd i chi, ac mynd i roi atebion i'ch bywyd i chi, yn mynd i helpu cymdeithas. At bwy y trowch chi. Enwch rhywun i fi, y gallwch chi droi ato, bydd cystal ar Iesu. Achos mae'r Iesu yn gallu rhoi geiriau bywyd trygwyddol i chi. Beth, mae bywyd mor fyr. Mae'n hedfan heibio. Ond petai chi'n cael byw tan yn hen, chi'n beth, fydd yma cyn pen dim. Ac yna tragwyddoldeb. Mae'n llawer gwell paratoi ar gyfer tragwyddoldeb nawr na threulio amser ac arian ac ymdrech ar y bywyd yma. Dyma gwestiwn holl bwysig i chi, felly a fynwch wythau hefyd fyned ymaith. Ydych chi yn mynd i ymuno'r gyda'r gynulleidfa yna o rhai oedd yn rhan o'n capel ni dros y blynyddoedd? O, byddai ddiddorol byddai i weld y niferoedd sydd wedi bod a sydd wedi mynd nôl i'r byd. Chi'n mynd i ymuno yn y gynulleidfa honno sydd wedi gadael ac yn mynd i'r byd? Pa rai ohonoch chi fydd ddim yma ymhen 6 mis? Fyddwch chi yn y byd? Blwyddyn falle. 5 mlynedd, a fyddwch chi wedi troi i'r byd. Chi sydd yn y byd efallai yn barod, a chi wedi troi. Chi wedi llwyddo caledu'ch calon yn llwyr iddo fe. Wel, falle bydd Duw yn ei ras yn trigyrhau eto wrthoch chi. Ond chi sydd yn gyrfyddol, efallai wedi bod i lawer o gyfarfodydd ac yn ymddangos yn ddilynwr i Grist. Ond yn gwrando ar yr efengil ac wedi dod i'r casgliad ar hyn a gliwch rhywle arall lot yn haws dilyn. Chi sydd yn proffesu eich bod yn blant i Dduw ac yn ddisgyblion i'r Iesu, chi sydd yn credu yn yr athrawiaeth ail enedigaeth, a fynwch chwythau hefyd fyned ymaith. Chi sydd yn honni fod yn un ohonom ni, a newch chi hefyd troi ffwrdd. Fydd na rai, siwr o fod, os yw unrhyw beth i fynd yn ôl, y 10 mlynedd diwetha, fe fydd na rai ohonoch chi yn troi. Onid yw gras Duw wedi cael gwir gafel arnoch chi? Falle nad ydych chi wir wedi deall yr efengil, falle bod proffes gyda chi. Chi'n ymddangos yn ddilynwr, ond eich calon chi ddim ynddo. Chi ddim yn rhoi'r arglwydd yn ben ar eich bywyd. Chi'n ni daflu cwestiynau fel hyn mewn, allech chi profi chi'n hunan. Chi sydd yn ifanc ac yn meddwl y cam nesaf yn eich bywyd chi. Ydych chi wedi rhoi'r arglwydd yn gyntaf yn eich dewisiadau chi o ble chi'n mynd i fynd? Wrth darganfod partner a gŵr neu wraig, ydych chi wedi rhoi'r arglwydd yn gyntaf yn yr dewis yna, a byddwch chi'n cael rhywun sydd yn dduwiol ac sydd yn sanctaidd ac sydd wedi ymwahanio'r byd ac sydd yn mynd fod yn lles i'ch enaid chi. Ydych chi wedi rhoi'r cwestiynau yno yn ei le? Mae'r rhain yn bethau pwysig, achos dyna sydd ydych chi'n mynd i edrych i weld, a ydy'r hyn sydd gen i yn wir? A dyw e'n real? Neu a dwi wedi gwneud proffes bach syml, mae fe'n rhod i yn yr eglwys ac yn y byd, ac yna pan mae'r byd yn dod yn lot fwy deniadol, fyddwch chi'n troi cefn fel y disgyblion yma, fyddwch chi'n mynd i'r byd, a ydych chi wir yn blant i Dduw? Neu ni jyst yn aros i chi adael rhyw bryd? A yw'r byd yn chwarae rhan blaenllaw yn eich bywydau chi? Chi sydd yn hŷn, sydd wedi cael swyddi, ac i chi yn trial dringo lan yr ysgol, ac efallai bod yna siawns i chi cael rhyw ddyrchafiad yn eich gwaith chi, ond i wneud hynny mae'n golygu bod rhaid i chi gyd yn ffurfio tipyn. Mae rhaid chi newid eich safbwynt ar lawer o bethau, cadw'r sil yn un ohonyn nhw, llefydd i chi mynychu yn un bach arall yn broblem yn diwedd, ar nos Wener, ar ôl diwedd wythnos o waith, maen nhw'n mynd allan am ddiod bach ac ydych chi'n mynd gyda nhw. Ac yna mae'r sgwrs yn mynd yn frwnt ac yn afiach, ydych chi'n ymuno yn nhw ac yn chwerthin gyda nhw. Ond mae rhaid i chi, achos newch chi ddim cael y swydd os na newch chi hynny. A ydych chi'n rhoi'r arglwydd yn ben ar bopeth, efallai bod yn golygu bod chi'n mynd heb rhywbeth, ond dyna i chi sy'n dangos os yw yn rhywbeth sy'n real, bod chi'n rhoi'r arglwydd yn gyntaf yn eich bywyd chi. Efallai byddwch chi hefyd yn troi, efallai ddim nawr, felly mewn misoedd blynyddoedd.
Y daw dydd pan gwelir nad ydych chi'n ildio yn llwyr i awdurdod yr Iesu. O, newch chi'n siŵr bod chi'n ildio yn llwyr i'r Iesu nawr. Bod chi'n pwyso arno ef. Peidiwch caniatáu unrhyw beth neu unrhyw un gymeryd lle'r Iesu. Does neb arall at bwy arall, at bwy yr awn ni. Does neb gwell. Y mae'r Iesu wedi marw ar y groes i cymryd yng nghosbi. Y mae wedi byw bywyd perffaith yn fy lle i roed i gyfiawnder i fi. Mae wedi cynnig maddeuad pechodau llwyr, gorffennol, presennol a'r dyfodol. O, dewch ad yr Iesu a pwyswch arno fe am iachawdwriaeth ac yna yn ystod eich bywyd yn brawf bod na wyrth wedi digwydd yn eich bywyd chi. O, byddwch chi'n rhoi ef yn gyntaf ym mhob peth. Ac y byddwch chi'n profi na fyddwch chi fel y disgyblion ath troi cefn ar yr Iesu. Pwy arall gallwch chi droi ato? O, na fyddwch chi gloi yn ymateb fel Pedr. O, na fydd yna rai yma bydd yn ymateb fel Pedr. O, arglwydd at bwy yr awn ni, gennyt ti y mae geiriau bywyd tragwyddol. Ac yr ydym ni yn credu. Ac yn gwybod mai tydi yw'r Crist, mab y Duw byw. Ydych chi yn credu mai Crist yw mab y Duw byw? Ydych chi yn credu bod ganddo ef eiriau bywyd tragwyddol? Ydych chi wedi pwyso arno ef am faddeuant pechodau ac arno ef yn unig? Nid ar eich ymdrechion chi, ond arno ef yn unig. Ac os ydych chi, a byddwch chi yn gofyn am nerth i'w ddilyn e holl ddyddiau eich bywyd, ac mae fe fydd yn ben ar eich bywyd, yn arglwydd ar eich bywyd chi. Cwestiynau dyrys iawn, brawychus iawn. Gyd i orffen trwy ddarllen y geiriau yma fel cwestiwn i chi am hynny'r Iesu a ddywedodd wrth y 12. A fynnwch chwythau hefyd fyned ymaith. Gadewch i ni weddio. O Dduw, trigar hawr ddim ni yn ymwybodol o'n gwendid, ond eto i gyd, i ni yn ymwybodol o gadernid a sicrwydd sydd wrth bwyso ar yr Iesu ac arno ef yn unig. Ac i ni yn gweddio Dduw y bydd bob yr un ohonom ni yn cyfleidio yr Iesu ar efengil yn ei chyfanrwydd, ddim yn cyfleidio rhannau ohono fe yn unig, ond y byddwn ni'n pwyso ar yr Iesu yn llwyr, ac y byddwn ni'n gweld bywydau o sancteiddrwydd ac ymwahaniad o'r byd, ac yn bywydau sydd yn ildio'n llwyr i ben arglwyddiaeth yr arglwydd Iesu Grist. Teird gweithio yn rymus yn ein gwlad unwaith eto. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen ein gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 519. A 520, ie? Okay. 519 ac hefyd 520, mynd aw naf dan godi llef o dad maddau, pech i'w nes yn erbyn nef oedd flaen dithau. 519 ac hefyd 520, gyda ni sefyll i'w canu.
A nawr bydd ei ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.